Ma tunnen, kui ma olen sportlane, siis ma tegelikult olen meelelahutaja. Kui võidame mingi võistlus, siis kindlasti mingi väike TikToki tants ka, et see käib asja juurde. Et kui enam ei usuta Eesti suusasporti, siis ma tahangi olla see vend, kes nagu tõestab ja nii-öelda siis populariseerib selle uuesti Eestis. Madis arvas, et oleks pidanud burgerite juurde jääma. Tere tulemast Samm Vabadusse podcasti. Minu tänaseks külaliseks on mees, kes on Eesti murdmaasuusataja. Ta on saavutanud olümpial paarisprindis 11. koha. See mees on Martin Himma. Tere, Martin! Tervist! Martin, viimasel ajal on maailmas hästi palju erinevaid sündmusi toimunud. Siin oli koronakeisid, nüüd on sõda on pooleli. Räägi, kuidas sul selle aja jooksul läinud on ja millega sa hetkel tegeled? No üldiselt ma ütleks, et mul on ikka hästi läinud, et sportlase elu nii väga see korona ei mõjutanud, et eriti see kõige hullem oli siis täpselt siis, kui meil oli ettevalmistusperiood, ehk siis ma trenni sain ikka teha. Aga jah, üldiselt ma arvan, et mul väga hästi läheb. Nüüd viimasel ajal aprillis ma olen kõvasti puhanud ja mõtteid kogunud, et nüüd algavaks hooaeg siis valmis olla. Okei. Martin, räägime, alustame kohe selle küsimusega, et sinu kirg on murdmaasuusatamine. Ma alustan siis kohe selle küsimusega, nagu ma tavapäraselt küsin, et kuidas sa leidsid enda jaoks murdmaasuusatamise ja kuidas sa sellele teekonnale sattusid? No tegelikult see, kus ma sinna sattusin, oli siis üldse niimoodi, et oli siis selline Laekvere Simuna rahvajooks, mis oli siis mul vanaisse lähedal ja siis perega, et okei, lähme ka osaleme. Ja siis ma olin kuskil 8-aastane ja siis ema-isa stardis ja rääkisid, et võtta rahulikult, et me tuleme pärast sul autoga järgi, kui sa ei jaksa ja võtta rahulikult peas, et oleks see. Ja siis võistlus algas ja lõpuks see lõppes niimoodi, et ma emale tegin ära ja isa vist võitis mind napilt mõndagi sõikest. Ja siis järgmine päev olin ma suusatrennis. Et mul ema vist tahtis mind küll kergejõustiku panna, aga ma ei tea, kas see hetke ei võetud vastu noori või mis oli, aga lõpuks siis jah, läksin suusatrenni. Ja siis algus ma noore on tegin muidugi muid asju ka, aga lõpuks jäigi siis suusatamine. Ehk siis tänu vanemate nii-öelda suunitusele ikkagi leidsid selle spordi enda jaoks ja paned siia nii edasi. Jah, sest ma olen tegelikult sellest väiksest külast pärik ka siis oligi, et kogu jooksin seal ringi ja tegin mingi asju, aga ema tahtiski, et ma kuskile trenni läheks või mingi hobi leiaks ja siis sellepärast peale seda võistlust ma kohe olingi seal. Kas vahepeal on nagu tekinud, ma ei tea, sellised tunded ka, et tahaks midagi muud proovida, et suusatamine, noh, kui sa teed maast madalast, kindlasti tekib sellised momente, kus tahaks loobuda või tahaks, ma ei tea, mingid muid asju teha või kas sul on tekinud selliseid kõrvalepõikeid või sa oled alati jäänud suusatamise juurde ja kui on isegi neid kõrvalepõikeid tekinud, siis millised need on olnud ja või äkki sul on nimetada ka mõned kired, mida sa murdma suusatamise juurest tahaksid nagu teha või teed? No väikses peale ongi sealt, et mul ema ongi mänginud kunagi naiste tasemel siis väga head saaljokit, siis sellepärast ma käisin tõmmaga trennis kaasas ja seda nagu sellel oskasin saaljokit ja käisin ka natuke trennis, lõpuks oligi see, et mul hakkas suusatama rohkem meeldima, siis ma saaljoki trennisi käinud, käisin neid suusatrennis, aga oskus oli olemas, siis mingi võistlustele ikka kutsuti ja siis enda esimesed treenerid saime ka sellise orienteerumispisiku. Ja seal ka läks täitsa okeilt ja joostama jaksasin ja kaart oskasin lugeda, siis ma mind kutsuti ka veel orienteerumisvõistlustele ja natuke on olnud seda nii-öelda kergejust ikka rohkem sellest jooksmist ka, aga ühtlasi, noh, et ongi jõudnud ainult see suusatamine, mis mulle lõpuks siis meeldis ja peale 9. klassi läksin siis Gaudentesesse, kus oli siis see koht, et siis ma sain aru, et nagu ma tahan jõuda suusatamisega tippu. Okei, aga praegu kas nagu millegi muuga ka peale suusatamise nii-öelda tegeled või siis ongi 24-7 on trennid suusatamise all ja või kuidas sul praegune
kas siis viimaste aastate või siis viimaste kuude nii-öelda treeningud või, või sellised hobid välja näevad? Ongi trenn, kodutrenn või, või milline see kõik välja näeb? Ei, et kuskil, ma ei teagi, nüüd kaua aega tagasi oli, aga siis alustasin TikTokiga, mis siis nagu oli siuke, et noh, ma nägin, et midagi tehaks, aga ma nägin, et ma ise suudaks ka päris nagu trendidele siis nagu oma pöördeid teha. Ja siis tegin, sain paar laiki ja tundus siuke lahe, hakkasin sellega tegelema ja väiksest peale ma olen siis YouTube ise vaadanud hästi palju ja siis ma arvan, TikTokist oli julgus ja kuna olin ise vaadanud, siis lõpuks alustasin ka YouTube'iga, et nüüd olengi siis sellega hästi palju tegelenud, et, et ongi, ma arvan, kui ma trennis ei ole ja mul on mängi video üles vaja saada, siis ma tegelikin sellega, et töötlen ise ja kõik asjad ise, et, et see on hetkel siis nagu, mis võtab enamuse majast. Aga üldiselt ma arvan ka, nagu suusatamine on suhteliselt selline hästi mitmekülgne, et, et me teeme hästi palju pallimänge ja kõike siukest asja, et sealt ma saan nii-öelda enda see teise spordi alla vajadusega kätte, et, et ma arvatangi praegu ainult sellepärast suusatamine siis. Okei, okay, aga kui küsida või anda nagu nõu, ma ei tea, kas noortele või, või noh, ma ei tea, oletame, noh, kindlasti näed sa ka Otepääl neid väiksemaid mudilisi, kes kogu aeg igapäevaselt suusatavad ja ja võibolla, kui anda neile nagu sellist nõu, siis millist nõu annaksid sina, et tegelikult nemad jõuaksid ka nii kõrgele tasemele kui sina või isegi kõrgemale nagu tasemele? Mis on need võibolla nagu sellised punktid, mis on kas just suusatamise juures või, või üldse sellise kire ja selliste asjade juures nagu kõige olulisemad, et kuidas saada nii kõrgele tasemele või heaks sportlaseks? No minu jaoks on kindlasti on see, et tuleb teha seda, mis nagu endale kõige rohkem meeldib. Et ongi, et mulle õudselt meeldib see raske töö, mis on suusatamise juures ja kõik see suusatamine, kõik nii väga mulle meeldib ja sellepärast ma tahan seda teha. Ja oligi siis nagu gümnaasiumis, kui ma sain aru, et ma tahan nagu suusatamisega jõuda kuhugi, siis oligi see, et, et ma teadsin, kui ma tahan kuhugi jõuda, siis on vaja teha rasked tööd. Ja oligi see raske rutiine töö, et ma ei usu, et kuskil spordis saab tippu niimoodi, et seda rasket tööd ei tee, et ka seda peab nautima. Ja oligi, siis mul käis see klik ära, et ma teadsin, et ma pean selle tööd tegema. Mul oli kindel plaan, mis ma teen. See oli siuke suhteliselt rutiine töö, et hommiku jooksust kui nii õhtu vara maga minekuni oli kõik suge rutiine, muidugi sportlas on väga tähtis siis ka puhata ja see oligi, ma õppisin ka muidugi hästi palju teistelt, kes seal koolis käsid ja nägin, noh, ma õppisin siis nii-öelda, mida ei tohiks teha, nii et üritsin siis selle kõik enda kasuks teha ja ma arvan, et tänu sellele ma saan hetkel öelda, et ma olen professionaalne sportlane. Aga praegu just kui nagu, kui võtta ikka see suusatamise, suusatamise ümber on praegu tegelikult, ma arvan, et noh, ma ei räägi küll enda kohta, aga ma arvan, et sa nõustud sellega, et suusatamise ümber on praegu väga nagu rõvedaid pilke. Et kui me vaatame hiljuti, kuidas meie Eesti suusatajad jäi topinguga vahele ja kogu see case, kuidas see nagu sinu sportimist mõjutanud on või, või kuidas sa sellesse suhtud üldse? Jah, et on jah, hästi palju pilke ja asju, et no esiteks ma ütleks, et mõnes mõttes see võib olla isegi tore, et kui kedagi ei huvitakse spordiala, oleks ka päris kurb, aga et ma tean, et eestlastele see spordiala tegelikult meeldib ja hästi palju harrastajaid on, aga eks ta mõnes mõttes nagu raske ole, et eks ma ju ise läksin oma esimesele suurele tiitlivõistusele, mis oli siis EFL-des, ma poldi isegi maailmakarika sarjas osalend, läksin kohe maailmakarika meistrivõistlustele ja siis kohe tuli mingi süke jama. Aga ma ütleks, et ses suhtes nagu minu jaoks on teeb kergem veid see, et ma isegi ei teadnud nagu kui hea oli siis suusatatel elu enne. Ehk siis nagu mul on ikka veel see sama, et proovin kuidagi hakkama saada ja niimoodi on, et ma ei tea seda, et noh, no, ma teiste sportlastelt näen, et nad tahavad hästi palju võimalusi, aga lihtsalt hetkel on siuke olukord, et neid võimalusi ei ole. Kas sind ka kohe võistlustel nii-öelda esimeste seast võetakse nii-öelda püünele
või pigem on asjad samamoodi nagu 2-3 aastatki tagasi. Ma mõtlen nagu just selle dopinguskandaali nagu case, et kas sult võetakse ka nagu tihedalt proove või pigem see asi on olnud nagu tavapärane? No intervjuude mõttes algus nagu küsiti, aga proovide mõttes on täiesti selline tavaline, et olen siis seal Adamsi listis, mis on siis see, et ma pean täitma igapäevaselt, kus ma siis veedan enda aega ja mul peab olema siis üks tund, kus võidakse igapäevaselt tulla mult dopinguproovi võtma. Ehk siis, aga noh, nad väga tihti ei käi, et eks nad siis, kui on võistlusehooaeg, siis nad käivad rohkem ja ettevalmistushooajal mitte nii väga, aga mitte midagi sellest nagu, et mulle või eestlastele eraldi ei tohiks olla. Okei. Kui jah, küsime jätkuvalt selle kire teema kohta, mis sa arvad, et kuidas, ärmis räägi seekord nagu just kui nagu suusatamisest, vaid noh, võtame ükskõik meile, selles mõttes, et inimesed võivad olla ka, ma ei tea, head ettevõtjad või head kokad, mis iganes. Mis sa arvad, mis on just see, et kuidas, ma ei tea, tavaline keskpärane inimene või üldse üks inimene leiaks endale kire? Mis selle jaoks tuleks teha? Kuidas see kirg nagu leida? Mis sa arvad? No oma näite põhjal ma ütlekski, et tuleb teha hästi palju asju erinevaid. Olla siis uutele võimalustele avatud. Ongi, et minu puhul siis oligi, et tegin saalekid, orienteerumis kõike ja ma arvan, kui teha neid palju asju, siis lõpuks no, ikkagi tunned ära selle, mis on see sinu kirg või mis sulle kõige rohkem nendest meeldis teha ja siis saabki seda teha. Lihtsalt tuleb siis minna kodust välja, lõpetada see Netflixi vaatamine, nagu ma olen siin mingi kordi ja kordi podcastis öeldud ja lihtsalt minna ja proovida. Jah, ma arvan küll, et lihtsalt tuleb teha ja ma arvan, et niimoodi ka leiab selle, mis nagu just seda ihkab siis. Aga kui küsida podcasti teema nagu kohta, siis millist vabadust sulle just kui annab sinu enda nagu spordiala? Kas sa oskad neid asju sõnadesse panna või kui palju ja millist vabadust see sulle just kui nagu annab? Ma niimoodi täpselt ei oska kõelda, et millist vabadust või kuidas sa nüüd defineerida, aga lihtsalt minu jaoks on nagu see, nagu ongi see on see, mis mulle nii väga meeldib. Kõik see tunne, kui ma käin jooksmas, siis see on nagu kuidagi hästi selline hästi mõnus, nagu jooga võib mõnele anda selline tunde, et hästi selline, noh, kui seda, ma teagi. Vahadus? No selline kui ma käin jooksmas, siis ma leian nagu nii-öelda enda või kuidagi selline hästi mõnus on lihtsalt. See on tõesti, ma enne ka mõtlesin, et see on nii raske küsimus, ma tõesti väga ei oska sellest. Jah, see on, vaata, ma tavaliselt küsingi nagu seda küsimust nagu selles vormis, et aru saada, et jah, noh, kindlasti neid definitsioone vabadus on nagu rängalt. Sa võid öelda, et noh, ma ei tea, rahaline vabadus või noh, ma tead, suusatajad ei ole rahaliselt vabad, on ju. Sorry. Aga mõtlesingi, et noh, nagu sa mainisid, nagu ma sinu jutust aru saan, et see annabki sulle reaalselt nagu selle vabaduse, et sa tegelikult saad teha mingit asja, mis sulle rängalt meeldib. Ja see ongi tegelikult muudab sind juba vabamaks, et kui me võrdleme, ma arvan, sa oled nõus minuga, eks ma siis saame diskuteerida, et kui me võtame keskmise Eesti inimese, on ju, kes tegelikult käib tööl ja ta ei ole oma elu üldse rahul, on ju, ma ei tea, kas ta teeb mingid asju vägisi, raha nimel, mis iganes, siis tema ei ole selles mõttes sinna vabaduspunkti jõudnud, sest ta teeb mingid asju vägisi. Kui sina oled täna oma nagu kire leidnud, just kui ja naudid seda täie rinnal ja see mõnes mõttes, ma ei tea, võibolla annab sulle mingit palka ja annab sulle mingid väärtusi, mida sa lisab, et nagu elust saama, siis see ongi see vabadus. Oled sa minuga nõus? Või mis saad? Jah, ma olen nõus, et see ongi, kui ma leidsin, et see on mu kirg ja see on see, mille ma tegeleda tahan, siis mul oligi nii-öelda natuke juba kartus, et ma pean midagi muud tegema, kui ma ei saa siis suusatamise tegeleda ja sellepärast ma nägingi hästi palju vaeva, et ma ikkagi saaksin suusatajaks ja et mul oleks
vähemalt piisavalt hea tulemus, et ma saaksin lubada endale siis Otepääl korteri või saaksin süüa osta. Mm-hmm. Okei, okay. Jah, et see on, ma arvan, et see peaks olema kõigi eesmärk. Et noh, mina maksin seda podcasti just sellel teemal ajam, et ma nagu nägin, et kuidas inimesed, ka mina isiklikult mõned aastat tagasi käisin tööl, kus ma reaalselt, noh, mulle see ei meeldi, et sa teed seda vägisi, sa ei naudi üldse seda. Samamoodi ma sain aru sinu sellest tundest, et kui sa teed nagu sporti ja sulle täiega see meeldib, siis see toobki sind just kui nagu maa peale. Et see need tunded, need valud, need lävid, mida sa nii-öelda ületad, et see on nagu, see on hea tunne lihtsalt. Et täitsa olen nõus ja täitsa saan aru, mida sa mõtled. Aga küsides ka nagu sellist küsimust, et olümpial sa käisid, kuidas oli? Ikka võimas, et eks ta natuke oli siuke koroonaolümpia, et minu jaoks jällegi see, et minu jaoks oli kõik uus, mulle nagu väga meeldis kõik see kogemus, et natuke hea, noh, ilmselgelt on natuke siuke ebameeldiv, kui lähed sinna, siis on hästi palju teste, siis on iga päev, kui ärkad on põhimõtteliselt esimene asi, on test ja kõik see nagu, noh, natuke piiratud oli ja ise ei saanud olümpiakülast välja, ei midagi, aga samas nagu minu jaoks ikkagi ta oli üli lahe kogemus, et teised rääksid, et kuidas see eelmine kord oli ja et siis oli palju lahedam märke, aga samas mul oli ikkagi seal väga lahe ja see oli ikkagi väga, väga kõva kogemus. Kas jäid rahul esimese korra kohta või pigem, noh, ma tegelikult nägin neid intervjuus natukene ja natukene lugesin, et ega see väga nagu rahul ei olnud, aga nüüd on nagu aega mööda läinud, kas saab nagu rahule jääda või pigem sa jääd selle nagu arvamuse juurde, et oleks saanud kõvasti paremini ja see just kui rühib sind nagu edasi või sa oled saanud tänaseks päevaks juba sellise maapealse seisundi, et okei, et ma andsin ennast piisavalt, ma olin seda kohta väärt. Jah, et ei läinud kõige paremini, et aga no terve see hooaeg oli pigem mulle siuke kehva võitu, et ja olengi nüüd aprillis hästi palju mõelnud sellele, et mul ongi siuke, et ma kardan, et ma jäin kuidagi siuke mugavussooni. Ja ma treenid tegin kõik väga hästi ära. Ma tegin võibolla isegi vahepeal natuke peale, aga siuke rutiinne töö, mis tegelikult suusas tipus olemiseks vaja on, jäi nagu puudu. Et oligi, et vahepeal, ma ei tea, rääksin sõpradega telefonis juttu ja läksin veits hiljem magama, juba unetunnid segavad seda spordi tegemist, et aprillis on kõvasti sellele mõeldud. Ma olen iga aasta mõtlen seda, aga ma olen kõvasti motiveeritud ja veel rohkem motiveerit kui eelmine aasta. Aga jah, ma arvan, et kõik nagu juhtub siis nagu põhjusega, et võibolla mul oligi vaja sükast väikest, kui siis öelda, reality checki, et ma ei saa olla nagu nii mugav, et isegi kui ma treenitan kõik ära, siis tegelikult on vaja palju juurde ja igas selles alas, et nagu mul ongi nagu siis jõuliselt või tehniliselt, et kõiges ma pean nagu kõvasti vaeva nägema, et seal tuleks areng. Aga jah, üldiselt siis tulemused olümpial olidki sõksed, et nagu ma lootsin kõvasti paremat. Teamsprint, mis oli nagu suhteliselt huvitav, tegelikult läks päris hästi. Et sellele on mul nüüd järgmine hooaeg kindlasti kergem ette valmistuda. Ja jah, ja see oli täitsa hea tulemus. Tõsi, 11. koht olümpial, no tegelikult, no ma ei tea, paremat koheselt tahta, no see on selles mõttes, no muidugi alati saab paremat tahta, aga noh, tegelikult minu jaoks on ka nagu, see on üsna nagu hea tulemus, no võrreldes sellega, kui vaadata, kui tihti üldse eestlased olümpial, mis kohti nad saavad või siis, noh, ma ei tea, võtamaks või Eesti laulu või ja sa tead iga aasta, et lihtsalt eestlased ei saa kuhugi ja ei saa püünele ja siis, noh, okei, okay, EP-võiskond, see selleks, aga noh, ma mõtlen üldse, et tegelikult eestlaste puhul ei saa nagu kogu aeg hästi paljustki just kui loota, kui 11. koht on, 11. koht on tegelikult üsna hea nagu selle keskmikut nagu võttes, et ma arvan, see nõustub minuga. Jah, et oligi nagu, kui muidu see hooaeg ei suutnud nagu maailma tipuga võidu sõita, siis tegelikult seal me suutsime.
et enne võistlust me väga palju lootusi ei pannud sinna. Tegelikult üldse oli niimoodi, et mina ei pidanudki seda võistlust võistlema. Et eelmine päev ma olin Kelly võistlust vaatamas ja siis peatreener ütles, et kuule, tahad võistelda või? Siis ma olin nagu vabalt. Ja nagu, noh, tegelikult mul on alati team sprint meeldinud ka, sest see ei ole ainult sprint ja see ei ole ka ainult distants. See on sõike vahepealne, et seal peab nagu jaksama sõita, aga samas on sõikest sprinterlikus ka vaja. Ja see ongi nagu täpselt mulle. Ja siis ma olin muidugi nõus. Ja enne võistlust ma ikkagi nagu, noh, ma ei oodanud nagu midagi ülihead, aga ma tean, et kui ma sain enda kolmanda vahetuse, siis ma tundsin, et ma jaksan. Ja see oligi nagu ülihea tunne ja oligi, et kui liidritega oli sõike väike vahe sees, siis ma suutsin selle vahe kinni teha. No muidugi hästi palju sõikest arutelu on see viimane laskumine tekitanud, et kuidagi jäin sealt teistest tuulest maha või kuidagi libisesin niimoodi, et jäi maha neist jälle. Muidugi noh, peale seda mul oli päris raske ka. Saime selle viienda koha enda poolfinaalis ja siis oligi ainuke asja oligi see, et meil ei nüüd loota, et teine poolfinaal on aeglasem. Mis ta lõpus kahjuks ei olnud, jäime esimesena välja, mis oli natuke valus. Aga samas nagu üldiselt vaadata lõpuks siis, kui enne võistlust oleks pakutud, et saad 11. kaas, siis me oleks väga rahul olnud. Mm-hmm. Aga kõige sellega kindlasti kaasnes ja üldse kaasneb. Noh, sa mainisid ka tegelikult TikToki ja YouTube ja kõike sellised asju, et ka mina olen noh, seda sisu kõike näinud ja selles mõttes noh, pulli peab saama ja miks ka mitte. Ja mina olen täitsa nagu sisuloomise poolt. Aga ma küsin sult nagu selle küsimuse, mis ka kindlasti paljusid huvitab ja mis on tegelikult iga teise inimese küsimus, on see, et kui palju, kas siis tänu nii-öelda siis olümpiale või võtame ka siin, et sotsiaalmeedia, kui palju need on tekitanud sulle selliseid nii-öelda heitereid? Kuidas, kui tihti sa neid näed, kui tihti sa neid kohtad, kuidas sa nendesse suhtud, mis sinu ümber selles nagu võtmes nagu toimub justkui? No, heiterid nii-öelda mul nagu TikToki poolt või YouTube poolt väga ei ole hetkel. Et ma arvan, et eks on ikka niimoodi, et mida rohkem vaatajaid, seda rohkem tuleb ka neid heitereid. Aga et hetkel ongi pigem ainukesed asjad, kes, või no, ainukesed inimesed, kes heidivad, on kuskil seal Delfi või mingi uudiste kommentaariumis. Et, ja neid ma nagu pigem ei vaata, vahest nagu nalja pärast. Aga jah, nagu siuke, üldiselt ka siuke nagu heit mind väga ei mõjuta. Et võibolla kunagi tõesti oli see, et nagu mõtlesin, mis keegi arvab midagi. Aga hetkel mu mõte on lihtsalt see, et ma olen enda lähedale siis tekitanud, noh, et ma hoian enda lähedale inimesed, kes ma tean, kes ütlevad mul ausalt välja, mis on ja kui nemad ütlevad, et kõik on hästi, siis ma ka seda usun, et miks siis peaks mind huvitama keegi kuskil kommentaariumis. Kas tuli seda peale olümpiat nagu rohkem või kuidas sulle endale tundus või sa isegi ei pannud seda tähele? Pigem ei ole tähele pannud. Et üldiselt siuke, noh, kogu aeg, et on olnud midagi, et ma mäletan, kui ma näiteks 3 aastat tagasi käisin seal MM-il ja saingi vist 79. koha, mis, noh, ütlen, ma olin siis 19 ka, et noh, ma arvan, et keegi ei saanud oodata, et ma sõidan nüüd mingi väga hea tulemuse, aga samas ikka on inimesi, kes siis nagu ütlesid, mis ta üldse sinna läks, aga samas sellest tulebki nagu kõrvale vaadata ja siis teha enda asja edasi ja ma arvan, et tänu sellele kogemuse, mis ma sealt sain, ma arvan, et ma võisin teha ka tulevikus paremad tulemused. Eestlasti kadedus, mis ma arvan, et igal ühel on inimesi, kes tulevad kuskil reaalselt, noh, nad ei tule kunagi näost näkku, vaid nad tulevad kuskil kommenteerivad ja ütlevad, et miks see Martin Ima pidi sinna minema, no kõik teadsid, et nii kefasti läheb ja see ja ma arvan, kõigil on, et isegi nagu minul on ja see on suht nagu tavapärane, et see ongi peaasjalt nendest üle olla ja aru saada, et ju siis tegelikult neil on mingi probleem, mitte minul, et see on nagu täitsa olen nagu nõus sinuga. Aga jätkame kahjuks sellise negatiivse poole peal küll on ju. Aga ma küsin samas ka sellise motiveerivama küsimuse, et
kui palju on sinu elus või võtame sportlaskarjääri jooksul olnud sellised suuremaid ebaõnnestumisi või noh, sa võid ka nimetada mingid väiksemaid, kui sul ei ole sellised suuremaid ja kuidas sa ennast üle oled saanud või kuidas sa oled need ebaõnnestumised pööranud enda nii-öelda kasuks justkui? Siukseid suuremaid ja väiksemaid väga ebaõnnestusimisi ma ei oskagi tuua, et väiksemad võibolla on olnud mingi siuksed kohad, et no võibolla ongi see, et kui ma maailmakarika sarjas siis sain top 30 hulka sprindis, sõitsin eelsõidus väga hea 17. aja Dresdeni maailmakarika sarjas siis või etapil siis. Siis veerand finaalis mul seda kogemusest oli kõvasti puudu, et ma valisin kohe vale koha, kus siis nagu sõita, jäin kohe gruppi taha ja hästi palju sellised kohti oli, mis oleks nagu pidanud paremini teha, tegema, et siis parem tulemus sõita. Ja ongi selleks, et ma tean, et mul on ka juunioride maailma Eesti võistlustel sprindi siis sprindi veerandfinaalis täpselt sama asi, et sellised nagu sellised kogenematuse asjad lihtsalt, mis on olnud teinud siis selle hea tulemuse pigem selliseks keskmiseks tulemuseks. Aga pigem ma arvan, et ongi, et ettevalmis et ma arvan, et ma selleks ebaõnnestumiseks natuke peangi hetkel seda hooaeg, mis mul nüüd siis oli, sellepärast, et mul oli tegelikult tahtmine oli hästi suur hooaja alguses. Eesmärgid olid kõrged, tegelikult oli ka mu viimane aasta U23 maailmameistrivõistlustel ja mõlemas oli uisusprint, mis mulle tegelikult peaks nagu, noh, peaks minu kõige tugevam külg olema, aga ükski võistlus ei läinud niimoodi nagu oleks tahtnud, et hästi palju on, noh, neid põhjuseid otsitud, et mul on ka kindlasti treeningu intensiivsustes olnud probleeme, aga ma arvan, et minu jaoks ongi need ebaõnnestumised olnud need, mis nagu viivad mind edasi ja ongi tänu sellele, et mul eelmine hooaeg ei läinud nii hästi, siis ma tean, et ma tahan see aasta paremini teha ja tänu sellele olengi rohkem motiveeritud kõvad tööd tegema. Kas see on üks nagu nendest asjadest, mis siin nagu motiveerib ja edasi lükkab just kui need ebaõnnestumised või mis siin veel selle nagu kõige juures nagu tõmbeb? Noh, kindlasti sa mainisid see tunne, see feeling, kas on mingid asjad veel, kas ma ei tea, noh, ma ei ütle, et see on kõikidel sportlastel, kindlasti mõnedel on, et tahetakse olla kellegist parem või parem visioon või näiteks, noh, võibolla on sul see suurem eesmärk, et mis ma just enda peas mõtlesin, on see, et kuna nüüd Eesti kaotas mingi kuidas siis öelda, tähtsa nagu, kuidas siis öelda, mentaliteedi selle dopingu probleemi pärast, kas ma ei tea, võibolla on sul eesmärk tuua nagu Eesti paremini kaardile jälle ja näidata, et tegelikult see Eesti ei ole nagu selline nagu paistis või mis su eesmärgid või mitte eesmärgid, vaid mis siin nagu veel motiveerib, et teha nagu paremini, suusatada paremini ja saada veel paremaks, kui sa oled hetkel praegu näiteks. Et peale seda dopingu skandaalis ongi olnud suhteliselt see, et nagu tõestada, et tegelikult saab ja ongi, et kui enam ei usuta Eesti suusasporti, siis ma tahangi olla see vend, kes nagu tõestab ja nii-öelda siis populariseerib selle uuesti Eestis. Aga üldiselt jah, eks ole ikka niimoodi, et nii-öelda heiterid või need, kes siis kirjutavadki neid kommentaare ja need nagu motiveerivad natuke rohkem, et ongi see tunne, et nagu tahan tõestada vastupidist neile, et kui keegi ütlebki, et miks ta üldse sinna läheb, et ta nii suuda midagi teha, siis see olen ka mina see, kes nagu ma tahan tõestada neile, et tegelikult ma lähen ja ma suudan, et see ongi see, mis mind nagu kõige rohkem motiveerib, et eks kindlasti on need üksid pisi asja veel, mis on nagu motiveerivad, aga see, et nagu kuidagi tõestamisvajadus on võibolla kõige suurem seal. Eks praegu vist, noh, ma arvan, kõikidele suusatajale ole selline asi, kes nagu Eestis on natuke, et seal, noh, räägin, et see oli kindlasti üks kõige kõvemaid pauke, mida üldse kogu Eesti rahvas sai nagu saada ja siis ma arvan, et iga teine kommentaar on ka raudselt, et igal teisel suusatajal, et oh, see on raudselt dopingut pannud ja see üldse ei suuda suusatada ja miks me üldse seda Eesti suusatamist vaatame ja eks minagi olen neid kommentaarumeid lugenud,
naernud lihtsalt selle peale, et, et üks, noh, ei saa öelda, et see on pisiviga, tegelikult see on päris suur viga, aga üks viga võib noh, hävitada mingi suure massiivse nagu, asja ja kogu Eesti kogukonna, kes siis praegu on nagu põlal, et see on nagu, noh, siis sul on palju tööd ja saad sinna nagu pürgida. Jah, ei, palju tööd on, aga noh, arvatavasti ma ei oleks suusataja ka, kui mulle palju tööd ei meelde, et raske töö mulle meeldib ja loodetavasti ma saan sellega hakkama ka. Kindlasti, ma loodan ka. Aga kuna me hakkame vaikselt nagu lõpusirkele jõudma, siis ma küsiks sult nagu seda, et millised on need suuremad eesmärgid, mida sa hetkel nagu praegu oled endale näiteks püstitanud või mida sa tahaksid veel saavutada, et kuhu Martin ima nagu suundumas on ja mis siit oodata võib, mis siit tuleb? Et eesmärgid on jah, mulle nagu alati meeldinud, et enne igalt hooaega ma olen siis nende eesmärgi seadnud, et ma arvan, et nad väga palju aitavad kaasa. Et eks kindlasti on nagu suuremad eesmärgid, mis nagu ei tundu reaalsed. Noh, ilmselgelt mu unistus ja üks eesmärk on kuskil tiitlivõistlusel või üks mingi võistlus ära võita. Ma tahaks teada seda tunnet, kui ma astun poodiumile ja Eesti hümn mängib. Et saaks TikToki tantsuda. Ja kui võidab mingi võistlus, siis kindlasti mingi väike TikToki tants ka, et see käib asja juurde. Aga järgmiseks hooajaks ma olen pannud endale sellise eesmärgi, mis nagu seda aastat vaadates, mis oli, tundub nagu sõike raske, aga samas ma arvan, kindlasti see on tehtav, et mu eesmärk on sõita 3 korda, vähemalt siis top 30-se MK-sarjas või MM-il, et ma arvan, et see on täpselt sõike, et eesmärk, et mis on täitsa reaalne, aga see ei ole sõike eesmärk, et ma tunnen seda, et no, vaat jälle palju ma mida teen, et ma kindlasti teen selle ära. Et see aasta ju ma ei sõitnud kordagi ja sellepärast ma olen sellise eesmärgi endale olen võtnud. Aga mis sul selle ka sellise nagu sisulaamega, just kui TikToki tantsu põlli pärast mainisime, et mis sul selle sisuga nagu sellise eesmärk on või noh, sul päris palju vaatajad on tegelikult tulnud, kas sul on nagu selle jaoks ka pandud mingid ideed või eesmärgid või mis sa sellega nagu teed? Või sa teed lihtsalt nagu põlli pärast aja viiteks või kuidas sul sellega? See on mul selle, et ma tunnen, kui ma olen sportlane, siis ma tegelikult olen meelelahutaja ja ma olen mõndad inimestega vajanud selle teemal, et kas sportlane on meelelahutaja või ei ole. Minu jaoks kindlasti on, et miks sport vajataks ongi see, et see lahutab siis nii-öelda meelt. Ja see ongi, et oma poolt ma tahan siis nagu juurde teha. Seda meelelahutust ongi algas TikTokist, läks YouTube edasi. Mis ma arvan, et mõnes mõttes võibolla annab nii-öelda minule kui suusatajale natuke juurde ka, et ongi, et nad näevad, kuidas ma ettevalmistun või ongi, et äkki keegi ootab, et oh, kuule, kui ta nüüd võidab, siis äkki ta teeb mingi tantsu või mingi sellest asja. Ma arvan, et see annab kindlasti nagu juurde ja tänu sellele on nagu mind huvitav vaadata, isegi kui ma võibolla ei võida kõiki võistlu, siis tänu sellele on ka huvitav vaadata. Eks üritad ikkagi inimestele kuidagi südamesse just kui pugeda, et noh, et jah, nagu sa mainisid, et isegi kui sa sulle ei õnnestu saavutada mingit suuri eesmärke, siis selles mõttes noh, inimesed sind vaadates isegi ei mõtle selle koha peale, et mõtled, et tegelikult Martin on ikka lahe vend ja lasta nii olla. No mõnes mõttes võibolla tõesti, aga eks ma ikkagi, noh, ma tean, et kui ma enda kõige paremat tulemast olen sõitnud, kas siis ongi see teamsprint või siis kui ma sõitsin MK-al siis veerandfinaali ja üks võistlus oli veel, kus nagu ma sain täitsa finaali, see oli siis natuke madalam tase, aga ikkagi täiesti sõike arvestatav võistlus ja need nagu kirjad, mis ma peale seda olen saanud, on annud alati ikkagi kõige nagu paremad, et kuidas kellegil oli huvitav vaadata või kuidas kaas elas, et ma kindlasti ikkagi seda tahan kõige rohkem pakkuda. Kas see on toonud sulle juurde ka mingid sponsoreid või mingid rohkem toetajad, ma ei tea, rahaliselt poolelt või ma ei tea, varustuse poolelt või pigem sinu kohad on just kui nagu toonud sulle seda väärtust või sotsmeeda juba toidab? Pigem hetkel nii väga ei toida. Ma arvan, et kindlasti need
sponsor, kes mul hetkel on, et nendel, et nad on rohkem minuga rahul tänu sellele, et ma teen ka kõike seda poolt. Aga hetkel on ikkagi kõik läbi tutvuste tulnud sponsorid. Et ma arvan ja näen tuleviku sellele, et kindlasti kui ma teen veel edasi, siis kindlasti lõpuks ka aitab mul ka sponsorid leida tänu sellele. Aga hetkel pigem ei ole aidanud. Otsid lisa? Sponsoreid, siis... No, toeta. Ja väga otsin, et eks ta nagu raske ole, et hetkel ongi, kas ma teen ise töötlen videosi või teen trenni, siis pigem ei jää sellel aega. Ja noh, kindlasti on nagu raske ka alustada kuskilt, et see ongi see, et kuidas nüüd need leida, kui tutvus ei ole ja kõik see, et pigem see on nagu raske, aga kindlasti jah, et oleks vaja. Okei, okay, no et siis teate, et Martin Ima otsib endale toetajad ja sponsoreid, ehk siis see on üleskutse. Minge toetage, minge aidake, kui teil on videomonteerimise oskus, siis Martin võtab raudselt vastu, on ju. Et nii lihtne ta on, et okei. Okay. Kuule, aga aitäh sulle, Martin, et sa olid nõus tulema, rääkima, minuga vestlema. Sai päris huvitavad asju teada, sai natuke pulli. Ja mis ma muud oskan öelda sulle, jõudu ja jaksu, et me järgmisel olimpial näeks siis nagu veel paremas varvis siit kui praegu. Jah, et teid kutsumas ja ma arvan, et kindlasti. Olgu, aga suur aitäh ka teile vaatajatele. Kui teile meeldis see video, siis hästi lihtne, mis teha tuleb. Pane like, pane subscribe, suusatama mine. Martin leiad Otepäält raudselt üles, on ju. Ja seniks, aga hoidke kepp kõrgel ja tšau. Peace. Yes. Oh, that's okay.